jo kayu tanam. Babelok jalan Kurai Taji, gadang lauak dari kolam ko mampaneh lah heboh urang dalam nagari. Tinggi bukik alang pantai, basobok kijang makan padi. Lah jaleh tabiang nan jo ngarai, bak ko itu Sati Tajuni. Assalamualaikum, Itam. Waalaikumsalam. Apo kaba tu, Sulah? Wah, ibo bana Itam tadanga dek ambo mah. Ah, iyo, takah itu, kalau awak duduak sorang-sorang, iyo ka itu. Ko balapau awak takah iko kini ko, ah. Agak lah indak baa Itam kini cadiak lah. Indak, ko lapau dibuek ampuak badaruih tagata, ko bacampua bilah jo keladi. Lah lapuak palanta, jaga urang duduak lah ado nan mambali dah. Oh, itu nan di mano nak. Iyo, basuruah duduak lah ambo lah. Itu tadi. Ah, duduak, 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 duduak. Duduak lah, apo kaba ko? Ado kaba baiak, Mitam, ah. Ah, nan ambo cari Mitam iko, Mitam, ah. Ah, tu, eh. Ambo lah banyak lo dapek kaba dek ambo, masuak siko ko Mitam lah banyak lo manimo tampek urang barubek. Ah, sakik nan ka diubek rupanyo. Eh, kalau ambo sakik, ambo carito sakik ambo ka Mitam kini ko, Mitam, ah. Sasuai jo pantun kato Mitam tadi mah. Siamuak di dalam padi, cuko di dalam pamarasan. Barase karamuak dalam ati, mungko se indak bakaliatan ka Mitam mah. Oh. Ayo batolong Mitam ko ate ah. Gitu. Kalau sawo madang jambak, mah karambia condong tigo batang. Iyo, bana. Tibo ko ka dibawo galak, ko bak cando paneh urang patang mah sati. Iyo, iyo, bana Mitam. Nak amuah dibawo galak, ado tibo. Tu ah, nan ado ka Mitam makan kini ka Mitam ah. Tak ado nampak aia putiah ka aia putiah. Iyo, lah, lah aia zaman tadi Mitam ah. Itulah setia. Nan sakik kini ko apo ni ko, ado ka barubek urang rumah ka awak ka? Ah, itulah dia Mitam. Ambo urang rumah ambo ko Mitam ah. Sawana bagak bana nyo Mitam. Ah, ciek dek awak ampek dek nyo. Ah, duo dek awak limo dek. Ah, baa kiro baa caro malunak ni Mitam. Iyo, malunak ni kalau kini ko di apo dia, patuik dipanggang, dipanggang, itu nyo supayo nak ancua dulu apo ko nan kareh ko. Oh, itu. Ya, malunak ko murah sajo, nyo nak ado nan sari ciek lah tu. Ayo, ah, kiro-kiro anu, kiro nan bisa nan mambawo syarat itu, Tam. Kok syarat-syarat ko iyo ndak lah bara susah mancari ko. Iyo, iyo. Pokoknyo kini ko ado jarang lawah tumbuah di karampang kabau mah. Nah, itu sati cari. Tu ubek atau a tu, iyo, Mitam? Tu dah mangon ubek, eh. Lai ndak ambo nan sakik beko mancari ubek tu beko tu, Mitam? Yo, kok sakik ka baa lah, man, yo itu lo lah awak paja apo, baa lo syarat-syarat itu ka baa lo lai. Kalau masalah apo lah lain, ndak ado barek nah doh. Iyo, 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 iyo. Cubo lah ambo tanyo lah beko, kok iyo lah ado karawah kan, tumbuah di karampang. Di karampang kabau, di karampang kabau. Iyo. Tu a nan ka ambo minun ko, Mitam, ah. Kalau siko ko minum biaso aia, minum urang ni. Iyo, nak ado apak talatak ciek lah, nan ka dimakan, nan ka diminun tu, ha. Iyo, tu ka baa lah, lapau-lapau. Sasakali kamanakan kamari, nyo. Buek lah apo le doh, kolak apo, Piek? Kolak batu di rumah dalam tu, ha. Bawa lah kalua ko, kalau nyo makan di atas apo, makan di bawah ko, ha. Ko tadi ko mak paja ambo, ko Mitam nyo lah, tadi pagi lah beboh tadi ko mah. Ha, ambo dah beboh pagi, ya? Ha, pagi tadi lah beboh lah tadi ko mah. Itu di Mitam dari dulu ambo mungkin tanyo, Mitam untuak palunak ko baa caro, eh? Untuak palunak ko lah karak babiak jo aia ko lunak. Babiak jo aia ko lunak. Ya. Kalau basi mah dipanggang lunak mah. Atau ado baco-bacoan ndak? Baco-bacoan tu beko lah, pokok syarat tu, bo, tapi dikecek tadi mah, apo tadi. Jarang lawah di karampang kabau tu lah, cari, tu batu bulek basandiang. Batu bulek basandiang. Ya, tu ka cari. Limo kapeh tu mah, batu tumbuah, eh. Batu tumbuah, eh. Ya. Tu nak cari. Tigo lo syarat ciciak se lah paniang bo dek kamu Mitam. Banyak bana syarat dek Mitam. Ha. Iko se syarat dek. Lai bisa Mitam ko, ah. Ah, kalau iko syarat cukuik mah. Lai nyo mah. Ah, tu yo Mitam mah, bisuak bilo ambo mari baliak ko, ah. Bilo katuju se lah lai. Kalau Mitam. Eh, kama lah Uda ko, ko ndak pulang-pulang. Pulang sabanta tu baju ilang. Kama lah ko. Ah, ko ado urang batanyo awak tu lo, ah. Assalamualaikum, Bu. Bang tanyo ciek, Bu, di ma rumah Mak Itam siko, Bu? Tu, sabalah tu. Uda ambo kecek urang, mangeceknyo, adok e, duduak e ka siko se, Maitam tu nyo balapau, nyo dukun iyo lo, Bu. Ayo sinan. Oh, di sinan rumah e, Bu. Makasih yo, Bu. Lah dari malam, dari pagi ka pagi, indak takana pulang. Antah nan bacari, antah ado lo ko lah jado tampek Maitam ko nan duduak ko, kok lamak bana duduak e siang malam di siko. Onde, di siko lah e, kiro e uda ko basobok ah. Onde, tipu e Maitam. Alah, pulang lah lai. Ko pulang lah awak lai ko, anak banyak aka di rumah ah. Iyo, Maitam. Iyo, pulang ai. Kalau tibo ko ndak bisa indak ko, Maitam. Iyo, Maitam. Jan batatan jo lah, Maitam. Yo, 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 Maitam. Anu, turun ciek tu, Maitam. Jan bayar dulu, Maitam, ko kalau tibo. Karajo duduak di lapau se, indak tantu, indak takana bakureh, di lapau ka di lapau se. Ah, nan bautang di lapau tu tak namuah habih utang di lapau ko. Ko lai nampak ko, anak manangih ko, ah. Ndak susuan lah anak ko di awak, ah. Eh, malu uda ko, susuan awak lah susuan. Lah, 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 pulang, bos, agan malu buat urang, ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, Mak Itam. Ah, kaba tu, ah? Ah, indak disangko si Rigo-Rigo, pipik sinanduang mamakan bakwan. Indak disangko Mak Itam di siko ko, lah panek bakiliang-kiliang sampai di biliak palak kawan tu. Ndeh, mandeh. Paralu mancaliak Mak Itam. Tu ado paralu ado. Mak Itam caliak. Wajah ambo caliak Mak Itam. Wajah bantuak-bantuak urang barat, bantuak urang luar nagari, bantuak Indak bantuak doh Mak Itam, sadang banyak pikiran bakacamuak. Parang, parang Japang jo Balando, tahu ndak Mak Itam? Oh, parang Bakacamuak kan? Parang komunis tahu deh, parang Japang. Pikiran ko sadang bakacamuak kini Mak Itam, ah. Kok dikacaritoan ka Mak Itam, dirantang panjang, dipendekan se lah. Iyo. Nah, kini ko ambo sadang mancari Rajo Sating. Rajo Sating? Rajo Sating tu iyo ado siko duduak tadi, tapi alah eboh lo bininyo dek siko, se mau tahu. Ambo ndak mau tahu jo Mak Itam, mau ebohnyo dek bini atau indak, tapi tolong salasaian urusan ambo dek inyo saketek. Di urusan ado masalah inyo ka, Rajo Sating ka? Gadang masalah negara apo kini ko, Mak Itam? Cubo Mak Itam bayangan, apo masalah negara kini ko? Oh, negara covid-covid kini ka? Labiah gadang dari covid. Oh, baitu ka. Cubolah Mak Itam bayangan, lah. Ambo kan bakawan dek inyo. Iyo. Lah, bakawan ambo dek inyo, sairiang-sairiang ambo ko, ah. Iyo. Talengah ambo saketek, nyo lewainyo, nan punyo ambo nyo larian, ah. Oh, kapindiang baliak dindiang ko, yo, manungkuik muko papan, nyo tuo kan sairiang, guntiang kain kolempetan. Itu kapindiang di baliak dindiang, Mak Itam, ndak kapindiang di baliak dindiang doh, koncek di baliak dindiang, Mak Itam. Oh, muko. Nyo makan nyamuak saudara. Sadu ende. Kawan ambo nyo ambiak e. Pacar ambo, Mak Itam, nyo larian e. Pitih ambo nyo sungkahan e. Aja nyo saketek, Mak Itam. Kan nyo kawan Mak Itam mah. Oh, tu iko lah, parangai nak tahu lo dan iko ni bantuak le, bantuak urang lo. Tiko kamari bantuak urang, bantuak lain. Inyo urang, Mak Itam, urangnyo, tapi urangnyo tu, Mak Itam, marugian ambo se, Mak Itam. Lah. Dia ndak tahu tampan salamo ko inyo. Ambo tahu, nan ambo tahu nyo takuik ka bini, tapi nyo bagak ka ambo. Betul. Itu nan heboh-heboh jo bini siko patang ko itu dah. Deh, mande, Mak Itam, di dunia ko ciek nan nyo takuik nyo, Mak Itam. Bini nan nyo takuik nyo. Kok kawan ka nyo kicuah e, kok urang nyo loge, kok padusi nyo pangarahan e. Ciek dek bini se nyo takuik nyo, Mak Itam. Oh, itu dia. Tuan Alah nak takuik dah? Ah, ndak tahu batua doh, ah. Tapi nan jaleh, tolong Mak Itam aja inyo saketek, karano Mak Itam kan lai mangarati banyak saketek e, nan sabinjiak dan saganggam. Aja dek Mak Itam saketek lah. Kalau sakian ndak bisa, Mak Itam aja e. Lah, kok basuruah urang lain maaja. Kalau urang lain maaja, Mak Itam, ciek diajaan, kaduo abih. Oh, baitu yo, kak, yo? Yo, den suruah cari bisuak ko dinyo apo, ko den agiah ulu panjaik inyo, ko nyo talok dek mah. Nah. Tu a ulu panjaik, Mak Itam? Tu paja inyo, ko nyo itu maja namonyo, ko julu ladiang lo gadang paja mah. Oh, tasarah Mak Itam lah. Pokok e, kalau inyo ndak barubah, Mak Itam, lah, kalau inyo indak barubah, Mak Itam, yo. Mak Itam sampaian ka inyo saketek. Yo, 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 yo. Kalau Rajo Sati tu ndak barubah, yo, lah, tunggu dek Rajo Sati tu. Tunggu dek inyo. Ambo rubah nyo. Oh, betul. Bantuak ko dirubah kah? Indak, pokoknyo ambo rubah nyo, gitu. Kalau bisa tampan rancak lah den, iyolah kapado alun paja ko den. Lai tu ari siko, tapi indak talalu ditunjuki doh. Kok dikecekan batu kareh-kareh lo di batu lai. Mak Itam, lai jaleh dek Mak Itam. Di muko awak nyo ndak pernah mangareh doh, Mak Itam. Di muko awak nyo lunak-lunak se nyo, Mak Itam. A nan awak kecekan iyo, iyo. Di balakang awak ondeh mandeh tarebai saketek lalu dek e, Mak Itam. Paham ndak, Mak Itam, ah? Eh, tahu bana dah, bana. Cek den kok iyo lelok mambungkuak, eh, puan ambiak batu, puan, ya. Karano sacaro kasa ndak talok, sacaro aluih lai Mak Itam, kan Mak Itam di sinan dunia Mak Itam. Ah, insya Allah. Kalau ndak bisa Mak Itam mamelokkannyo, baranti se Mak Itam jadi dukun lai. Ah, insya Allah, mudah-mudahan pasti dong kalau soal ni keko mah. Alah. Bek di aia ko darat ko kaja. Alah. Ya, Mak Itam mah, usaho Mak Itam mah. Eh, alah dijapuik dek awak di lapau e, dek. Tibo di rumah sabanta nyo ilang jo, dek. Ndak namuah sanang lah cirik e ko duduak di rumah tu. Kok mintak aia lah dibuek nak ite dek awak. Aia ite di lapau ko juo nan lamak. Kama ko lah ko, kama lo ko lah pindah lapau e lai ko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, Umai kan? Iyo, a kaba, Pak? Kabar saya baik. Ah, ada suami Bu Mai ada? Baru kalua lo sabanta ko, Pak, ah. Alah ambo japuik di lapau, ari lah pulang, tibo di rumahnyo, ambo ka dapua nyo lah ilang lo. Tidak ada dia? Ndak. Ah, sip. Ah, sip. Boleh duduk kan? Ah, duduk, Pak. Aha. Sebenarnya saya memang mau cari dia. Karena dia tidak ada, ha, baguslah. Dengan Bu Mai saja saya bicara. Ha, boleh kan? Ya, boleh. Ha, begini, Bu Mai. Saya bukan mengadu-adu sebenarnya, tapi perangai suami Bu Mai itu perlu juga dievaluasi. Oh, baa parangai e uda ambo tu, Pak? Ah, begini, Bu Mai. Bu Mai tidak tahu, ya? Oh, ndak tahu ambo doh. Ambo di rumah, di rumah se tu ndak tahu. Kemarin saya lihat dia itu berjalan, tapi bukan dengan Bu Mai. Saya rasa bukan dengan Bu Mai, bukan. Dia berjalan sama yang lain. Iyo, Pak. Serius, Bu Mai. Ah. Hari a kiro-kiro tu, Pak? Nah, harinya saya tahu. Itu kalau nggak salah hari Minggu jam 3 lewat 2 menit 1 detik. Pas saya lihat dia itu. Ah, gitu. Sekarang ginilah, Bu Mai, lupakan aja dia. Sama utak Bu Mai itu memikirkan dia-dia saja. Ndak, laki-laki itu kan ndak dia saja, Bu Mai. Saya juga laki-laki kan. Eh, patuiklah cacuk e, oh, tak mambok pitih pulang. Ah, itu, itu, itu. Ah, itu. Jadi, saya pikir-pikirlah, Bu Mai, ya. Kalau ndak bisa orang yang seperti itu berubah, Bu Mai. Ah, ndak bisa dibina, kata orang kan, binasakan saja lagi. Ah, begitu. Jadi, ini saran saya, ya, jadi kalau binasaan se nyo lai. Ah, itu. Ah, baa caro binasaan e, Pak? Nah, ini. Jadi, Bu Mai, begini. Dia itu kan madar, kan? Iya. Ah, madar tu, kan? Iya, madar. Diajar sekali, dia ndak mendengar. Diajar dua kali, dia pakak. Diajar tiga kali, dia pura-pura ndak tahu. Begitu dia, kan? Iya. Nah, ndak usah saja dia diperhatikan lagi, dicuekkan aja. Kalau perlu diusir aja dia dari rumah. Oh, diusir saja dari rumah, ditokeh se baju e lai. Iya. Soi beko pulang. Dan kan Bu Mai kan nggak mungkin sendiri, kan? Iya. Saya juga udah lama sendiri kok, Bu Mai. Jadi, itu tujuan Apak kamari ko? Bukan begitu. Kalau sekiranya Bu Mai takut sendirian, saya mau menemani begitu. Begitu, Iyolah, begitu. Beko kalau tibo e ko, ah, ambo eboh dinyo, tanyoan beko. Itu. Sebenarnya dia itu, Bu Mai, ya, kalau saya perhatikan-perhatikan, terlalu banyak. Ini iya juga, itu iya juga. Saya sebenarnya kasihan sama Bu Mai kan. Kalau orang seperti itu ndak diberi pelajaran, Bu Mai, kan. Eh, Tampan, Tampan. Yo manangguk dari karuah, Tampan, ya. Raja Sati. Bini ambo ko, tampaknyo ambo salamo ko takuik deh. Kini ko bitung, kalau lah tasasak ambo takah iko, ambo bagak ambo tibo deh ko mah Tampan. Ko Tampan kalau manangguak dek karuah ko lah lain mukasuik Tampan kini ko mah. Mai, kalau ndak ado Huda di rumah, jan ditarimo tamu laki-laki, lai tau? Lai mangarati? Yo, awak pai malala se ka lapau, den tingga surang di rumah. Tu iyo den. Ah, lah masuak kaji Tampan Imai ko mah. Tampan ko takah iko model parangai ko mah. Kalau ndak ado laki urang nyo tibo ko mah. Patang Uda mangonceng urang nampak. Oh, Mai, saya permisi dulu ya. Jo Sati, saya permisi. Saya permisi. Ah, baa tu ah. Saya permisi. Urang leboh nyo lari. Assalamualaikum, assalamualaikum. Urang leboh nyo lari tu mah. Kalau ndak ado Huda di rumah, jan ditarimo laki-laki. Bia Uda kawan Uda bana, pokok Uda ndak picayo Tampan itu doh. Lai mangarati, Mai?